Cagar ngudiang? Cagar ngadep tanah. Adi jang macegin. Kenci menying burat kobong-kobong dengkek pis nem. Sing nama ceki to. Hah? Sing nama ceki to. Maceki engken ya. Mentonya orang ci cekian itu. Aduh, aduh, artiné gending cang to. Oh, aduh, artiné gending cini to. Oh, artiné. Apa artiné? Raja besar Kenci. Ibi sanja luas ke Bangli. Oh. Burat cawang likas kobong. Artiné? Teka diwang papas I Dadong. Likas doklak kues jubit, baongné bongklak ebes kucit. Besar doklak meringgit, jani ajak ke rumah sakit. Oh, suwireh rumah sakit, pada rumah sakit gedé. Inggih to. Ci awak ci bibih ci makemben, adi bisuh ci rumah sakit té. Adi bisuh? Men ci orang rumah sakit gedé. Sing misuh to. Sing misuh ja. Men? Pidan kan jenik rumah sakit té. Jani, pidan jenik. Jani rumah sakit té begedé. Begedé? Begedé. Oh. Kobong dengkek pis enem. Artiné? Dadong kedék kenyem-kenyem. Oh. Tawang artiné? Apa wani dadong kedék kenyem-kenyem? Suwireh program pemerintah Kabupaten Bangli suba majalan angkala dadong kedék kenyem-kenyem. Nah, Bangli memang luar biasa. Bangli memang luar biasa. Betul-betul melestarikan adat seni dan budaya. Oh. Apa adat seni dan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Itu, Bo. Nah. Angkala ci pang nawang. Engken to. Suwireh apa ngranayang kéto? Ané ngranayang? Suwireh pemimpin raga di Bangli. Oh. Ngamegang né madan Panca Setitining Darmaning Prabu. Panca Setiti Darmaning Prabu. Apa sih? Sik. Ing arsa sontolodo. Dua. Ing madya mangun karsa. Telu. Tut wuri andayani. Pat. Maju tanpa bala. Lima. Sakti tan aneng aji. Oh. Yan apa sih? Ing arsa sontolodo. Artiné? Pemimpin berani ada di depan. Pas. Memberikan contoh kepada masyarakatnya. Harus berani turun ke bawah. Oh. Dua. Ing madya mangun karsa. Artiné? Pemimpin ikut berpartisipasi tentang kegiatan masyarakat. Contoh nih. Contoh nih. Drama gong Pak Bupati ledang merolog. Luar biasa tuh. Ikut melestarikan seni budaya. Tut Wuri Handayani. Tut Wuri Handayani. Memberikan dorongan kepada masyarakat. Saja. Supaya masyarakat Bangli jengah. Nah, jengah. Jengah harus maju. Sik. Maju tanpa bala. Engken. Berani maju tanpa rakyat. Nah. Liu pemimpin jani ada rakyat, ada maju. Oh. Anggo pencitraan tuh. Anggo pencitraan tuh. Oh. Harus maju tanpa rakyat. Tanpa rakyat. Walaupun tanpa rakyat, pemimpin raga bani maju. Karena kengken. Karena kengken. Jengah. Jengah. Tinih ring jagat Bangli. Oh, tinih ring jagat Bangli. Saja. Sakti tan aneng aji. Sakti tan aneng aji. Pemimpin tidak pemerih. Tidak pemerih. Ada tanda tangan. Man, sekian persen. Sing. Sing dadi kéto. Sing dadi kéto. Harus tulus. Harus tulus. Melayani masyarakat. Melayani masyarakat. Oh. Dawanan cang ajak cai, mari kita bersatu. Bersatu. Di bawah naungan. Naungan. Satu bendera. Satu bendera. Bendera merah putih. Oh. Di bawah lambang burung Garuda Pancasila. Apa artinya Garuda Pancasila? Tawang ci. Apa? Garuda. Garuda. Ga. Ga. Gawe. Ru. Rukun. Da. Damai. Panca. Panca. Pan. Panca. Pan. Panca. Panca. Pancaran. Pancaran. Sian. Sila. Sila. Sian. Sian. Latri. Latri. Tetep bersinar bagi Bangli. Nunas tepuk tangan ring jagat Bangli maka sareng sami. Oh. Nang kalau berbangga raga. Nah. Adi ngebel-bel begitu. Oh, iraga mula nyama jo. Aduh, raga. Oh. Ijo nyama sih. Oh, iya. Luwek. Baik. Oke. Nah, jalan, jalan. Oke. Ini ratu. Sing semangat. Semangat. Berek cang bingung nih. Adi bingung? Gobo buak kéné gamelan bagus. Oké, kéné pidan, ci tugasé pidan. Oké. Tongosé dijeléké. Di buduh-buduhané. Jani harus ci berpikir. Berpikir? Alih tongosé melah. Cang berpikir emang besu seken né gamel saya né gitu. Oh. Gamelan lolotan, tubuh lolotan kéné gamelan bagus. Orin. Kan ampun orin sekokong. Jenang kok kéné, ané mesti jot-jot gitu. Eduk, eduk. Eduk. Apa ya aduk itu tamang demi Bangli. Oh, tapi Bangli. Cang sing berpikir nyak gamelan arjo, nyak gamelan legong, yang penting cang man pesu loh. Oh. Pesu. Oh, man pintar berpartisipasi. Oh, berpartisipasi. Oh. Kota Bangli yang ke-819. Tuh, bo berpartisipasi. Ah. Berpartisipasi. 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 Si pasi. Oh. Berpartisipasi. Dah. Dah. Ewah. Benyah, Banji. Nah, yang penting wis isi deh. Oh. Demen ada cang. Ané ranang demen dong. Ané ranang cang demen kan ngigel drama ini sih gitu. Oh, engkén. Kado pamolas latihan. Engkén. Engkén, pamolas aja latihan. Pamolas latihan mut ci. Tadi pamolas. Sekali mangigel cang, cang merasa kan belum dadi begitu. Pamolas cang latihan. Meh, engkén tuh. Kurenan cang raja muda. Sombong. Seken men pang mangkin kéngkén carané ngortu ajak raja muda nih. Cara biasa ngortu ajak raja buduh gue. Aduh. Bungut sing ngortu matur itu nih. Oh, tuh, tuh kamu beli sang tuh, matur. Oh. Wes saka cang demen. Apa kena demen? Ulang tahun Bangli ini tahu lagi, jak meriah. Meriah. 2 bulan ada. 2 bulan, ah. Bulan-bulan nih, 1 bulan. 1 bulan penuh. Kayaknya 1 tahun, 1 bulan setengah. Woi. Pang jak seken, pang tetep rame-rame masih caru pidan jak makan. Suwung di lapangan Bangli jani bojek tok. Luar biasa, Bang. Sekat jani bupati-bupati tumben balik ke desa-desa tawanci. Enggak ada. Bukannya meli laklak dah sulung di kursi. Ora sih ini bangsat sih. Tuh sangka lobi peh jadi peh. Penyor mererot. Penyor. Penyor. Di jalan-jalannya penyor mererot. Saja. Jadi cang betakon jaci. Apa takon ci? Apa mawinan penyor melakar rajin dah raja kuajitin. Yen tu berkena ci nyautin. Oh. Super. Apa krana penyore melakar rajin tal dak, ah. Jadi. Jadi. Oh. Ada. Ci lengeh ci. Penyor mula dasare tiing malu. Misi ental pang nyak rapi, pang nyak seni. Belih. Itu, adi, adi, belih. Adi belih. Belih. Pang nyak indah. Belih. Adi belih. Yen penyore melakar aji godo, makejang mai magarang ke lapangan ngarangin godo. Wah. Jangan alu-alu gitu jawab. Ini nyangkit ci, ini nyangkit ci. Nyangkit ini. Lah, cang matakon kén ci. Nah. Yén di Bangli, kekayaan alam tawang ci. Apa tuh? Apa tuh? Danau. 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 Di Bangli tuh. Di Bangli. Apa krana di danu tuh bek ada jahil? Bah, cang matakon kén ci. Gampang pesaut takon ci tuh. Karena di danu tuh anak ngubuh jahil. Sing, lih. Nah, mula di yéh tongos jaire. Sing, lih. Men ané beneh? Ané beneh. Apa krana di danu to bek ada jair? Engkén. Suwiréh di danu sing ada méng. Yén ada méng, telah jairé amah méng. Nah, nyangkit, Ci. Cang matakon kén ci. Ah. Apa awinan jairé di danu sing pules-pules? Suwiréh idep ia ngalih maman ia né. Beli. Kali sebelum Cang jawab, karena jair itu sing kiap-kiap. Beli. Hah? Nah, apa krana jairé sing pules-pules? Karena kasur jairé belus. Amah. Lik, lik, lik. Bukan ini tak wajib. Oké. Cang mabalih di Kubu. Oké. Marénot jairé lakar meli kasur. Sing jairé meli kasur. Dagang jairé ngaba jair, kar ka Bangli ngaba jair, belin jairé tawang ci. Apa? Kasur. Artiné kumahan ngadep jair, beli anggo kasur. Oh, kadén sing ya jairé. Oh. Kadén mulai belus kan kasur sing tak pules, marénot jairé. Makané, cang ajak ci, danu adalah kekayaan. Kekayaan alam. Patut dijaga. Duh, ngawang-ngawang, undang dulu. Demen cang di désa sih gitu. Hidup cang nak di désa. Bener. Hidup di désa. Ulian yéh danu to nrebes, mengalir. Oh. Cang manus di pancoré, puih Déwa Ratu. Nah, ngoyong malu jejas aja kita ajak lu jojohan ngoyong nih. Ini pang aluh kan? Pang aluh kan ngomong. Oh, kéngkén to. Oh, kan rebes yéh. Oh, rebes yéh. Yéh danu to. Danu. Ngapan danu to nak sumber kehidupan? Air adalah sumber kehidupan. Ada awak-awak. Nah, tentang lu. Maju. Manus cang di pancoran di tukadé. Di pancorané. Sambil cang magending. Kéngkén. Ini cang bilang manus, kéngkén. Itu nanti cang hidup di désa. Oh, hidup di désa. Kéngkén. Ada ci mantra. Masih ada hujan tuh. Gending. Oh, saya begitu, gitu. Gending sambil manus. Oh, saya begitu, gitu. Gending Mandarin. Oh, ada jalan begitu sih. Oh. Berat yang ada mau warga sari, dia makan nyemak gamelan itu. Kidung. Ada kidung dari itu. Kidung dari ini tuh. Eh, lagu apa kan dia ngaji tuh? Lagu Mandarin. Oh, umur kidung lagu. Begitu. Lagu India ini nanti. Oke. Oh, lagu India. Siapa nih jadi? Mendap, Ci. Hah? Gending amol nih. Gending Mahalani. Mahalani. Eh, kon Ibi Mahalani. Oh, yo, malu dong tonas. Ibi Mahalani. Jani Mahadini. Mahalini. Oh. Jani Mahadini. Oh. Minyak Mahaditu. Jajelaklah misi gula, aduh jani. Nasi selo mabi guling, aduh jani. Jane, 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 kurenan pisaga. Jane, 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 kurenan pisaga. Wéh. Woi. Jane, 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 kurenan pisaga. Sing ada jonan yang kurenan pisaga, yén manyilih. Aduh, kok gendingan sorok komo. Gendingan sing mendidik. Ci gending. Tuh gendingan zaman tuh sekolah empat tuh. Yén cang mau gending, onyang bajang-bajang nyongkok ngencah. Oh, nah, ini saja nih. Gending, gending. Yén mejujuk ngencah mau barber. Aja deh cang gending. Ah, ding, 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 ding. Sing madaya tepen unduk buka kéné, gegelané terus mangajakin ngantén. Ulian basang iluh jani suba nyantung. Paling melah orahang kéné rerama. Teked jumah tiang negak pedatuanan. Iluh raris orahang paundukané. Salah tampil raman tiang manerima. Laut Pangras bapan tiang manyautin. Iya. Dong cai madan Widana. Ada. Widana. Widi Widiana. Hah? Widi Widiana. Oh, gitu. Dong cai madan Widi Widiana. Kéngkén, dong nagih nyangkutin pianak bapané kéto. Sudah, waké sing suka ngelah mantu cara cai. Nah, kita mupu. Wiréh bapa suba ngelah calon mantu ané sugih. Nyén? Sing kuangan brana. Wiréh ni calon mantun bapané I Nyoman Goblek suba majanji kén bapa kar meliang Pak Jero Sport. Ada Pak Jero Sport. Pak Jero Sport. Oh, gitu, Bu. Pak Jero Sport. Wéh. Duh, nagih cai nyangkutin pianak bapané, nah. Nyoman. Kenapa? Wiréh Nyoman calon mantun bapané. Wéh. Ulir? Yang, Bu. Mirib sing nyak saih muan cainé ngajak telapakan batis bapané. Wah, sombong bapa. Mirib cai meses dulu. Kéngkén to, Bu. Muan cang sing saih. Ajak telapakan batis bapané. Ané belah-belah to. Hah? Ah, cai orang sing belah-belah. Betul. Sing belah-belah. Kéngkén. Pecah pinggir. Kéné, Bu. Cinta ditolak, dukun gerak jalan. Cinta ditolak, dukun bergerak, bergerak jalan. Saja sombong, batek ngelah pianak jaga kamu to, wéh, jangan ada bapa dot. Apakah arti sebuah kecantikan tanpa dilambangkan budi pekerti yang luhur, laksana bunga mekar tanpa bau? Héi, Ulir. Duh, cai liunan. Nah, Ulir. Wah, ini apa? Wiréh cai calon mantun bapané saya. Cek, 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 yo. Bang sida kesah ikuti Ulir. Lir. Inggih. Jani ada pamunyi di bapa mau gitu. Né mantu cakar. Kawan ci mantu cakar. Cakar kemudian. Cakar ngadep tanah. Né mantu cakar lakar nyakyak bungut cai né. Tak sayu boman bengkudo bakat. Oh. Wah. Jadi orang punya ci. Cepat dia jadi jadi. Sudah, titiang ten suka ngelah calon mantu. Ngap, lek-lek, lek-lek, apa? Apa mungkin akan membahagiakan orang tua? Wah. Ya. Ija ci nongos né? Ring puri to. Oh, di puri. Yén kadi rasa, kadén pukulan cai nang ngelah-ngelah. Pang prasida cai dadi tetuladan. Nah, Wasin. Nggih. Cuma kejang panjang pada ngalih. Dahar ngalih gaé, kemudian dadi jak cai merebat. Menyén sing pedih to. Bos cak, pianak titiangé lagi belai mau jadi. Nah, lantang-lantang malu kena. Karena ada raos. Musuhné suba ada di paukudané. Kemudian cengal musuh. Apa bén cai merebat ngajak nyaman cai né. Tusing beneh. Kénkén petapan sok pété. Pang sida pun-pun bareng-bareng kan. Wah, gitu, titiang kan ya pun. Ya. Pang yo kan pun. Ora titiang, titiang kalau nyuang anak di kulit cek. Niki lagi nyuang padahal po biang anu. Sampun majanji niki, niki. Nyoman Goblek sampun majanji kal beliau titiang Pak Jero Sport. Dan malu, panak cai né suba ngelah gegelang gitu. Nggih. Titiang mau gelang né. Wah, yang kita nyaman sih, boleh nih. Boleh sih. Iki mun boleh. Kemudian dari kincu saya mau bikas. Yang dia mau nih kali rasa di kauripan. Tuh. Liu luh-luh to kemudian Luh Ukud perebutan cai. Sira merebutin? Cai koné. Palungguh Cokor Déwa wau matakén sepihak niki. Hah? Yén titiang sareng pianaké guling sampun pada demen. Masa nika dilarang? Oh, dadiné cai pada demen? Nggih. Pada tresna kén panakné Yai Guling? Nggih. Wah, cai né beneh. Iya, beneh. Jok, Lé. Murid. Ayo, lo. Tapi lu. Sing beneh cai kéto. Tapi cai. Beli cai. Wéh, sing matakon, men apa mesti raosanga? Sudah, titiang sing suka ajak I Dolir. Jelema tiwas. Oh, ulian tiwasé, to ngranang pukulan cai sing setuju. Kén nyaman sing setuju. Beda nama ngantén di panak titiang ajak I Dolir. Bekentu panak titiang. Oh, titiang sakan kebiang emet. Emet anakné kebiang Pajero. Aduh, rapi kang ijen. Supra. Kéné malu nah. Dadi keselengahan gelah. Nampén bicara buka kéné. Bapak. Selawasé gelah murid, maurip. Koné nyén gelah. Maning orti. Nyama brayané ngraosang. Iya, I Gulék ngelah somah pidan sing nganten, Lék. Pidan jangan téh. Pidan nganten. Ya, gelah takon, Cék. Oh, gelah sih, Mas. Wah. Tembok. Wau titiang inget to. Nggih. Wau titiang magending. Nah. Tiang magending. Bakal digending ngajak. Pang mora ke bapak niki ampun gedé lemah kayu. Kéngkén. Tahu kan titiang to? Kéngkén. Titiang kan ekspresi penjiwaan titiang pas terlalu dalam. Niki kan magending. Panak titiangé lagi belai bangun. Nah. Yén titiang tan gedé titiang sebagai orang tua kan tan cocok. Oh. Kan jadi menjiwai. Ulian gending dé, mawastu cai merebat, ajak dulu kan. Oh, dadi sangat sih. Dadi sangat nih, ngabrak sekan. Ya, seperti itu. Yén mati lantas nyaman cai kéngkén. Sing bersih. Nah, titiang ada dulu aku. Punika satmaka anggén titiang magegonjakan ngiring linggih Ratu. Inggih, pidaging nawegang titiang Ratu, Ratu Agung Putra. Semeng tangan Palungguh Cokor I Déwa. Ngedunin sikian titiang. Menawi wénten tel pawecana katiba ring sikian titiang. Durus-durus mawuku anggané. Mangda sida titiang dangan nyuwun tel wecanan Palungguh. Wah, semalung. Wah, sirang Nrapati. Ayo, Wak. Inggih angob sayuwakti titiang ngantenang ri sepemedal Palungguh kirang. Ngasih kadi banyak-banyak Palungguh Ratu miwah titiang parekane Ratu sareng timu. Durus-durus mawon satu angan Palungguh Ratu. Dah, Paman. Buat baktin Paman, gumanti suksmayang gelah. Napan ada raos, tangjar tekan je kamut midonia. Tangja sakti, Paman. Sing ulian arta brana mas wiadin pipis gumanti prasida ngliang kayun gelah tamana jani. Kewala, suba gumantine praktiang sang gelah. Nggih. Was petanggil Paman ngajak lu. Nggih. Né gumanti ané latihan gelah. Sida Paman napak tangkil ngajak gelah. Nah, kewala, ada pangidih gelah. Inggih dados titiang dados indik napi punika durus-durus. Ayah-ayah Paman jani pangkitu gumantiné pungkur ugas Paman. Ini gumanti latihan gelah. Nggih. Ah. Tukang subaktiné inggih pidaging nawegang titiang aran Putra. Nénten sanang Palungguh Cokor I Déwa, maosang indik baktin titiangé, duaning punika sampun swadarman titiang dados parekan. Ngiring angan Palungguh Cokor I Déwa. Waduh, nah, Paman bakti kéné gelah. Nggih. Kéto masih gelah gumantiné suécét kéné pedan Paman. Ayo, Bangun, Paman. Paman. Iya. Suba manti rwa bedéja tusing sida lakar palas sama manti. Padaging. Sakadi wewacanan Palungguh Cokor Déwa, napi manawi wénten susut ring sajeroning pikayun, durus mabaos Ratu. Yén aliang gelah di liang, di gelahé. Aduh. Nah, gumanti di gelah pinaka putra Gedong Jagat. Yén buat arta brana, mas wiadin pipis gumanti, tusing gelah tuang, Paman. Pidaging nawegang titiang Ratu Agung Putra. Selawasé titiang ngiring anggan Palungguh Cokor Déwa, nénten naenin anggan Palungguh Cokor Déwa. Sumitané kadi asapuniki, tapi menawi wénten susut, durus-durus medalang. Manut becik antuk titiang natak telpocanan Palungguh Cokor Déwa. Nggih, kadi Paman. Satu lurus. Gumanti ané sepetang gelah tusing dene. Ulian sayang tresnané adi, yén anggan gelah mawastu, kema mai gelah ngalih. Alih gelah di perantanan sing ada semeton gelah. Uling sembangan ngantos kali jani tusing ada. Tan panggih Ida Yari. Nah, majalaran ban vaksin gelah kicalan. Lebang ke Yadi. Né gumanti nang mula kena sing kéngkén adin gelah, Paman. Paksi, titiranné punika sané ical. Duh, titiranné sayang gelah, duh. Nika sané mawinan Ida Yari sungsut ngantos kadi sapunika. Nah, pesan, Paman. Nika sayang. Bos sayang bikin paksi itu. Oh, rasa jerih kayun gelah tamale jani, Paman. Gini, sana, Paman. Tapi, Inggih. Selah ni adimu. Mangkin titiang nyelehin Ida Yari. Benar. Dijani ini para kene panggilan aja. Inggih, inggih. Yén kadi sapunika titiang pamit, pamit riyin. Jagi tangkil ring Ida Yari, dumadak-dumadik kenak kayun Ida. Benar. Ini malu ngiring Ida. Edung tugasé. Ih, menak ini Déwa Agung istri. Sang aja goblek ngiring Déwa Agung gedé. Oh, napa gitu? Iya, iya, kadi niki, niki sapunika titiang pamit, dumun. Nggih. Ya, Paman. Titiang ngiring. Wah, mau jalan ya, lah. Ngiring, titiang ngiring, terus. Inggih. Inggih, Ratu Agung. Aling titiang ngrereh anggan Ratu. Paman Duli. Inggih titiang Ratu Agung Istri. Tunggul paling Paman ngalih ragan gelah. To gelah kadén ada di Karang Keputran, Paman. Kan patut kadi asapunika. Mrika mriki titiang ngrereh Palungguh Cokor I Déwa, rereh titiang ring Prajan Palungguh Cokor I Déwa ten wénten. Rereh titiang ring Bejengah ten wénten, kan di WC alih titiang ten wénten namanya Ratu. Paman, Paman. Buka raos gelah ini mara. Gelah ada ditu di Karang Keputran, Paman. Dan inggih sapuniki, titiang katitah ring Ida Raka, mangda sida titiang tangkil ring ajeng ring Ida Ratu. Duaning Ida Ratu kocap ngruruh paksi sané ical, patut kadi sapunika. Tunas sugra titiang Ratu Dwagung Istri. Dados masiosan tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa. Yéning nirgamayang titiang tan pénah kadi pucuké bocah. Layu dudus, oh, bawané Ratu. Menawi wénten iwang titiang matur, iwang titiang ngiring anggané Ratu, riki selamin titiang dados arepan ngiring Ratu. Paman Guling. Nggih, titiang. Nang da Paman salah tampi kapining. Paukudan gelah. Ada di gelah nadak sara sebet saja pelengan buka jani. Sing ja wit sangkaning ada pelih Paman. Nénten kadi sapunika. Ngaturang ayah dini di puri, sing ada buka kéto, Paman. Dados mangkin masiosan tata wedanané sapunapi. Medalang mangkin mangda sida titiang dangan ampun nyuwun sewu sadar. Né setata ngawinang gelah sebet sing ja ada leh. Ri sesuka, paksa Ida Beli Agung leb, ulian sangkaning gelah, Paman. paksine to. Inggih. To sing ngawinang gelah sebet pesan keneh gelah, Paman. Dong sangkaning i paksi, sangkaning i burung, anggan i ratu kadi asapunika. Burunge nak ampun titiang apa, Du? Kengken, Paman? Ne te dadine Paman ne ngaba? Nggih. Paksin Ida I Beli Agung. Sampun titiang aba burunge. Men yen keto dija, sampun, Paman? Jang titiang di selat. Di selat? Nggih, Du. Yen keto jangan atehin. Alih gelah. Selat Kamen, Du, burunge. Titiang pun ngaba. Paman Guling, nang da Paman mabengki. Yen amone te kadi rasa sebet kayun gelah. Peluk masih ben Paman macanda buka keto, mangda sida rena pikayun Palungguh Cokor I Dewa, mangda nenten kadi sapunika jeg sungsut yen anggan i ratu. Ida Iraga sampun polih ngandika. Men kengken Ida Beli Agung? Kalau masalah burung tidak jadi masalah, dados masalah nika. Ida dahating angen, angen anggan i ratu. Sampunang punika banget pikayunina. Ring pasar burung akeh burunge, sampunang lungas malih. Paman, yadiastun yen Ida Beli Agung suba sing duka kapin ragan gelah. Sakewala, wis kaliwat saja sayang gelah kapinin kedis ento, Paman. Rasa sing sida gelah bakal mapasahan kelawanin kedis ento. Yen jalan atehin gelah ngalih. Oke, dah. Yen kadi asapunika titiang bakti ring ratu, ring dija malih titiang nyidayang bakti. Yen keto, napa penebus kepelihan gelah? Dumadak dumadik sueca kawin. Nggih. Prasida gelah kecunduk, nemuang kedis ilang, Paman. Nggih, nggih, yen kadi sapunika. Ngiring gelah. Jalan, Paman. Nggih. Dija ya niki titiang pun paling masih titiang. Mrika, mrika, mrika. Aduh, Paman. Iya. Tuh tinggalin tuh, Paman. Tuh di sarang kayu nih. Weh. Iya, rasa-rasa yang ane di bekadang kauh nika, di sarang kayu nih kauh nika. Wah, bener, Paman. Nika sampun tuh, ancok-ancok kedis tuh. Nang tlektekan, Paman. Di subane tlektekan gelah. Dong tuh, Paman. Tapi nika ancok-ancok. Kenapa itu ancok-ancok tuh? Iya, semal tuh, semal. Kadang titiang kedis nika. Uli joh, serasa kedis itu, Paman. Lah, ne jani lenang dumadak, dumadak ketemulan, Paman. Dumadak, dumadak keniang tuh. Ijo ne jani alih. Paman. Tinggalin tuh. Iya tuh, Paman. Di sarang kayu. Wah, nika pun niki tuh. Aduh, madak pun iya, iya, kedis itu, Paman. Ih, timun aku jati ngangenin pisan tuh. Sekan tuh. Nggih, niki sampun tuh. Nggih, nggih. Namanya sampun niki tuh. Adi dong, Paman. Dan nika tuh. Dong. Siap, rasa yang gelah tuh. Siap, nih. Kane beden nika wau siap tuh. Tuh siap, pasti sing tepukin Paman. Tuh jangar nih. Pas keker tuh, tuh. Oh, keker ada. Nggih. Lah sing pedas nawang. Mangkin becikan dadah kan malih. Ngalan Paman. Nggih, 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 sampunang sumudio titiang ngiring Ratu. Aduh, Paman. Ya. Nang toleh Paman. Yen tuh di sarang kayu itu, tuh lihat kedis itu. Tuh malu menang, Paman. Aduh, Paman. Ada. Nih jani kudiang. Pakai sama kami yang tuh. Kudiang jani carane ngejok. Jaring, jaring, lah, jaring. Nah, yen keto aliang semua jaring, gelah nongosen. Pang tepukin saget makeber kedis itu. Aduh, menang niki, aksine dumun kedise. Iya, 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 jaring. Yen keto ngalang alih jaring, Paman, ngalang. Menang, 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 niki. Menang, niki. Ngalang Paman Guling. Aduh. Wah. Wah. Ya, Bu. Lin. Nah, gua bakat tau kedis nih. Gua bakat tangkep, Bu. Burung, Bu. Sing kedis sih bakat tau. Apa? Sebun nih. Ratu Beli Agung. Ampurayang pisan titiang Beli. Dong sampun raris wiksangkaning titiang. Mawastu paksi kesayangan Beline ical. Titiang nunas pangampura ping banget pisan Beli. Sing sandang dewa lakar raos buka keto. Uling semoné déwané gumanti beli suba ngrasa. Nah, deket di situ kena hati. Dados kayun beli. Yén cara beli, depang ia malaib. Adanan beli kehilangan ia paksi. Dados beli ten duka beli. Pusing. Paling dia orang jalan dan boleh. Ijo di jam orang jalan. Paman, bes makelo paman ngalih jaring, terus sakit gedé selep paman. Ijo jadi alih. Bobo jelek kedisé, bobo jelek, bobo jelek kedisé, kok kandangé. Bo, bo. Inggih, Ratu. Itu sangat apa, Man? Yén yukti té kadi asapunika, raru galah ngapadang manah titiang beli. Beli sané mangkin sampun nénten duka malih ring sikian titiang. Kemudian beli lakar gedeg kén déwa. Inggih. Sané raos beliné busan. Duh kedis pang ya ilang. Adénan kedis ilang. Inggih, yén asapunika suksma pisan manah titiang. Yén déwa ical, né gumantiné anggon beli sebet. Méh-méhan brak. Buduh paling beli. Titiang naler asapunika beli. Yén amuniki kadi rasa kapitresnan titiangé masemeton ring anggan beli. Kadi rasa wahi titiang nénten manggihin anggan beli. Rasayang titiang abulan rasané ten panggih anggan beli titiang. Yén kéto nak masemeton tuh. Oh, semeton awai rasa bulan. Bulan rasa tipat. Terus sing tepuk-tepuk ti. Nak sayang gelah ring Ida Beli. Sing ja cara paman menyama pragat miegan dogén. Sing dadi nak buka kéto paman. Oh, niki itu niki dogén. Niki bulet. Sing dadi paman mamarekan adané dini di puri kauripan. Nggih. Menyama paman dini uling cenik mamarekan. Waduh. Yén dadi pangidih gelah. Nggih. Kang sida té paman ngemang tetuladan. Timpal-timpal pamané pamekas di jaba. Kénkén ja tetuladané melah. Pang sida asih kumasih. Saling sayangan menyama kadi. Oh, kéto koné man gobonge ci bagus aci wiya kajak cang sing. Jiwa batu. Sing dadi pragat merebut dogén paman. Iya, Ratu Bagong Istri. Nah, jadi mapan Ida Yaji. Inggih. Pacang ngamargiang madan peparuman. Sapunika beli. Kete pawenan paling beli ngalih anggané déwané pang sida kecunduk. Mapan ada gumanti mabuat lakar raosang Ida Yaji kelawan paman pengabih pekerjaan. Inggih Ratu Beli Agung. Yén yukti té kadi asapunika, mangda nénten wit sangkaning beli titiang. Kasep dadosné tangkil mrika ka paseban. Menawi wénten rahat sané pacang baosang Ida Naké Lingsir, mantuk ring anggan beli, naler ring sikian titiang Beli Agung. Yén sapunika ngiring tangkil ka puri. Itu sing ngalang kasep. Apa mana? Terus, terus. Paman kejak lu, jalan ngiring gelah ka puri. Nggih, nggih, terus, terus, titiang ngiring yang ngiring. Ngiring Beli Agung, ngiring.